Forza Diego Non lo ripalta più Bravo Diego Bravo Dai no Dai io le punto No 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 non c'è Non c'è No Diego girati piglialo Prendilo Si tirati su È girato è girato è girato è girato Diego è girato No non è girato non è girato non è girati muoviti No ma non era girato No aspetta aspetta no gliel'ho dato all'altro Vincere così nella mente No ma non è girato non è girato non è girato Greco